Auto on lühend sõnast automobiil, mis tuleneb kreekakeelsetest sõnadest autos, ise ja mobiilis, liikuv. Auto on vähemalt kolmerattaline ja vähemalt kaheteljeline mootorsõiduk reisijate või veoste vedamiseks rööpmeta teedel või maastikul. Autod jagatakse liiklusseaduse järgi kolme põhikategooriasse: B, C ja D. Kaasajal tootmises olevatel autodel on põhiliseks jõuallikaks sisepõlemismootor, vähestel autodel ka elektrimootor või ökonoomsuse huvides sisepõlemismootori ja elektrimootori kombinatsioon, hübriidauto. Auto konstruktsioonilisteks põhiosadeks on mootor, raam ja veermik. Mootor toetub raamile ja käitab läbi jõuülekande veermikku. Raamile toetudes on ehitatud ka autokabiin, kere, kaubaruum ja lisaseadmed. Autokabiin on suletud või pealt avatud ruum, kus asuvad auto juhtseadmed, autojuhi töökoht ja sõltuvalt auto otstarbest ka reisijatele mõeldud istmed. Kõrvalisest abist sõltumatuid iseliikuvaid masinaid on üritatud luua juba ammu. Andekas ja mitmekülgne Leonardo da Vinci lõi sarnase liikuri joonised juba 1490. aastal, kuid esialgu jäi lahendamata jõuallika probleem. Esimese töötava aurumasina ehitas prantslane Denis Papin 1690. aastal. 1881. aasta novembris demonstreeris prantsuse leiutaja Gustave Trouvé Pariisis rahvusvahelisel näitusel töötavad kolmerattalist elektrimootoriga masinat, mida nimetas automobiiliks. Kaasaegse auto aluseks sai aga töökindla ja suhteliselt kompaktse kahetaktilise sisepõlemismootori loomine Carl Benz'i poolt 1879. aastal ja nende tootmise alustamine 1883. aastal. 1885. aastal sai aga Carl Benz valmis oma esimese auto. Kuigi see oli kolmerattaline, sai see aluseks kaasaegse auto kontseptsioonile. Esimeseks autoks Eestis oli 1895. aastal Paide kriisiametnikule kuulunud auto ehk Juuvan.